أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم زدني علما نافعا وفهما وحسنا ويقينا وصادقا وأخلاقا زكيا ومصلحا. ففهمناها سليمان وكلا آتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال والطير وكنا فاعلين. قال المصنف رحمه الله ونفعنا بعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين. ويحجب ولد ابن بابن أو ابن ابن أقرب منه. ويحجب جد بأب، وتحجب جدة لأم بأم لأنها أدلت بها، وجدة لأب بأب لأنها أدلت به وأم بالإجماع. ويحجب أخ لأبوين بأب وابن وابنه وإن نزلا، ويحجب أخ لأب بهما، أي بأب وابن، وبأخ لأبوين، وبأخت لأبوين معها بنت أو بنت ابن كما سيأتي. ويحجب أخ لأم بأب وأبيه وإن علا، وفرع وارث للميت وإن نزلا، ذكرا كان أو غيره. ويحجب ابن أخ لأبوين بأب وجد وابن وابنه وإن نزلا، وأخ لأبوين أو لأب. ويحجب ابن أخ لأب بهؤلاء الستة، وبابن أخ لأبوين لأنه أقوى منه. ويحجب عم لأبوين بهؤلاء السبعة، وبابن أخ لأب. وعم لأب بهؤلاء الثمانية، وبعم لأبوين، وابن عم لأبوين بهؤلاء التسعة، وبعم لأب، وابن عم لأب بهؤلاء العشرة، وبابن عم لأبوين. ويحجب ابن ابن أخ لأبوين بابن أخ لأب لأنه أقرب منه. وبنات الابن بابن أو بنتين فأكثر للميت إن لم يعصب أخ أو ابن عم، فإن عصبت به أخذت معه الباقي بعد ثلثي البنتين بالتعصيب. والأخوات لأب بأختين لأبوين فأكثر، إلا أن يكون معهن ذكر فيعصبهن، ويحجبن أيضا بأخت لأبوين معها بنت أو بنت ابن. واعلم أن ابن الابن كالابن، إلا أنه ليس له مع البنت مثلها. والجدة كالأم، إلا أنها لا ترث الثلث ولا ثلث الباقي، بل فرضها دائما السدس. والجدة كالأب، إلا أنه لا يحجب الإخوة لأبوين أو لأب. وبنت الابن كالبنت، إلا أنها تحجب بالابن. والأخ لأب كالأخ لأبوين، إلا أنه "Laisa lahu ma'al ukhti lil abawaini mislaha." Ka. Nyoe hana that. Hana that tapeujih Teungku Sop, that-that ka muphom. Jadi, pada keuseumpatan malam nyoe, geutanyoe akan tabelajar masalah hijab. Nyan peunteng cit tateupeue, karena meunyoe hana tateupeue hijab, roh meubagi parae keu ureuëng nyang hana hak menerima warisan. Meunyoe tabaca di dalam Syuru' fi Bayanil Hajbi, syuru' memasuki musannif pada menjelaskan tentang hijab. Hijab kon pakai leukôm. Ha, ban. Kon pakai peue lah bak idong, ta hijab bak idong nyan kon. Nyoe hijab, hijab pada seulah faraid. Wa huwa lughatan al-man'u. Dianya hajbu pada bahasa itu mana, tertegah, terhalang. Sebahagian daripada hajbun bermakna mana itu kheun syair. Lahu hajibun fi kulli amrin yusyinuhu, wa laisa lahu an talibil urfi hajibun. Baginya seseorang itu penghalang, itu penegah pada tiap-tiap pekerjaan, pada tiap-tiap urusan yang bisa mencacat ia urusan akannya seseorang. Hana geupeubuet-buet nyang bisa jeuet keu cacat martabat geuh. Wa laisa lahu, dan tidak bagi seseorang, an talibil urfi, daripada mencari hal yang benar, itu hajibun yang mencegah. Meunyoe bak buet nyang beutôi, nyan tidak ada sesuatu yang bisa menghalanginya untuk mencari perkara yang beutôi. Nyan kheun syair. Seukheun sebahagian ulama meumaksud ianya peusyair dengannya lahu akan Nabi. Lahu nyang na bak hajibun keunan. Lahu nyan marja' jih hai woe keu Nabi. Geuai lahu sallallahu alaihi wasallam. Bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam itu mani'un, itu yang menghalangi daripada tiap-tiap urusan yang dapat mencacatkan akan martabat Nabi. Walaisa, dan tidak ada baginya Nabi itu penghalang daripada mencari hal yang benar, wal ihsan, dan kebaikan. Ka, nyang ka takheun ju babeh ju. Wa syar'an, dan hajbu atau hijab. Karena masdar hajaba nyan dua boh, hajaba yahjubu, hajban dan hijaban. Jadi hajbu jeuet takheun, hijab jeuet takheun. Ma makna hijab? Hijab pada istilah faraid. Wa syar'an man'u man qama bihi sababul irsi minal irsi bil kulliyati aw min awfuri haddihi. Pada syarak adalah tertegah siman qama, yang berdiri dengannya siman oleh sebab-sebab pusaka daripada pusaka. Bil kulliyati, dengan seluruhnya, atau daripada mengambil yang sempurna dari segala bahagiannya. Jadi, nyang kheun dengan hijab pada istilah faraid adalah ureuëng nyang mana bak ureuëng nyan na sebab-sebab mengambil pusaka, tapi han jeuet geucok pusaka karena na manék. Hana geucok sama sekali, nyang makna bil kulliyat. Atau kon hana geucok sama sekali. Ya, bahagian mendapat, tapi hana mendapat bahagian yang sempurna. Tapi beralih dari bahagian yang sempurna kepada bahagian yang sedikit. Ha, bah, contoh meuseu lagée lakoe, lakoe nyang aufar, nyang sempurna bahagian gobnyan seuperdua. Pada saat gobnyan, pada saat lé si manyét na keubah aneuk, maka lakoe kon seuperdua, mendapat seperempat. maka beralih dari bahagian seuperdua nyang leubeh rayeuk, beralih kepada seperempat nyang ubit. Nyan geukheun mana beralih dari yang sempurna kepada yang kurang sempurna. Nah, ban. Teuma nyang maksud deungon hijab inoe putra, wa yusamma tsani hajbun nuqsanin. Dan dinamakan akan hijab yang kedua akan hijab nuksan. Peue hijab nuksan? Ya. Tertegah mengambil bahagian yang sempurna dengan beralih kepada bahagian yang kurang sempurna. Lagée contoh, meuseu bunoe zaujun. Zaujun nyang sempurna bahagian keu gobnyan seuperdua, watée that hana aneuëk. Watée that si mayit na keubah aneuëk, maka zaujun ka geucok seuperdua, beralih kepada seperempat. Nyan kheun hajbun nuksan atau hijab nuksan. Nyan ban. Wa qad taqaddama, dan sungguh telah dahulu pada kandungan penjelasan furud. Ka lheueh geupeugah di likot pada masalah furudul muqaddarah. Ka. Toh contoh teuma hijab nuksan. Contoh hijab nuksan seperti hijab zaujun bil fara'. Terhijab lakoe deungon sabab na aneuëk si manyét atau fara' si manyét daripada seuperdua beralih kepada seperempat. Nyang mana lakoe aufar, nyang paleng sempurna hak lakoe seuperdua. Kemudian saat si manyét na keubah aneuëk, lakoe beralih dari seuperdua mengambil seperempat. Nyan lagée nyan macam geukheun lam istilah faraid deungon hijab nuksan. Nyan ban. Wa hajbul, dan hajbul um bih, dan terhijab mak deungon fara' daripada suluh kepada seupernam. Mak watée saat hana fara', mak si manyét watée saat hana fara' si manyét, mak geucok seupeurlhée. Watée saat na fara' dikeubah lé si manyét, maka mak beralih dari seupeurlhée kepada seupeureuenam. Nyang mana bahagian seupeurlhée mak leubeh rayeuk ketimbang seupeureuenam. Nyan dua boh contoh hijab nuksan. Wa yusammal awwalu hajbu hirmanin, dan dinamakan akan yang pertama akan hijab hirman. Jadi hijab hirman putra tertegah mendapat pusaka sama sekali hana meurumpok. Tertegah ureuëng nyang bak gobnyan na sabab mendapat pusaka, tapi han meurumpok sama sekali. Nyan kheun hijab hirman. Wa huwa, dan bermula dengan hijab hirman qisman, itu dua pembahagian. Hijab hirman na geubagi dua. Yang pertama, hajbun bisyakhsi. Hana meurumpok pusaka karena ureuëng laén. Nah, peue kheun hajbun bisyakhsi, terhijab, terhalangi mendapat pusaka karena na ureuëng laén. Nyan ba contoh, meuseu meunoe, jaddun. Jaddun hana meurumpok meunyoe na abon. Berarti jaddun terhijab dengan gara-gara na syakhs, na abon. Nyan ban. Cucoe hana meurumpok dengan sabab na aneuëk. Nyan hijab bisyakhsi kheun. Au bil istighraq, adapun hijab dengan sabab istighraq, habéh harta. Ya, enteuk na ukeue enteuk. Ya. Wa hadza huwal muradu huna. Dan bermula ini, dianya ini, itu yang dimaksudkan di sini. Yang dimaksudkan bak kata-kata wa yuhjabu, nyan hijab min ayyi qabilin, dalam bahasa kitab kheun. Hijab dari sisi mana? Hijab dari sisi hirman. Ya, kena. Bak kata-kata wa yuhjabu, nyan lam istilah kitab dah kheun, mesti tapeugah pertanyaan, hijab min ayyi qabil. Bak kata-kata wa yuhjabu. Wa yuhjabu nyan peue hijab nyang maksud inan? Nyan nyang maksud adalah hijab hirman. Jadi hijab nyang akan geupeugah untuk ukeue, nyan hijab hirman. Ureuëng nyang hana meurumpok pusaka sama sekali gara-gara na ureuëng laén. Ka. Meunyoe hijab hirman nyoe ubé buet, terbina ateueh boh kaedah tok jih. Nyan teuk hana payah meutabaca, hana payah lé teuk. Ya, neuingat mantong kaedah nyang lôn peugah nyan, hijab hirman ubé buet jih terbina ateueh boh kaedah. Kaedah nyang pertama adalah ureuëng nyang hana meurumpok pusaka, ureuëng nyang meurumpok pusaka karena meutaloe deungon wasitah. Ureuëng meureumpok pusaka karena meutaloe ngon Masitah, jaddun. Dia meureumpok pusaka karena meutaloe deungon abon. Artinya pertalian gobnyan ngon manyét ka langsung, tapi ngon wasitah. Watée saat na wasitah nyan hana meureumpok gobnyan. Nyan kaedah nyang pertama. Kaedah nyang kedua, memandang kuat dan dekat ngon si manyét. Mafhum? Jadi hijab hirman nyoe, hijab hirman teubina ateueh dua boh kaedah. Hana le nyan. Nyang ata geupeugah untuk ukeue nyan ka geupriek, ka geupriek nyan, ka geurinci. Ubé buet, meunyo talop ubé buet, nyan mandum-mandum surah nyang akan geupeugah bak hijab hirman tu ukeue, ubé buet nyan teubina ateueh dua boh kaedah, yaitu ureuëng-ureuëng nyang meutaloe ngon si manyét deungon wasitah. Deungon na perantaraan ureuëng laén, watée saat na wasitah nyan hana meureumpok gobnyan. Nyan ban. Nyan kaedah nyang pertama. Kaedah nyang kedua, memandang dekat, jauh, dan kuat. Toe ngon jiôh dan kuat. Toe ngon manyét, atau jiôh ngon manyét, atau kuat nisbah ngon manyét. Nyan tok. Dua boh tok. Laén hana. Nyan ban. Abon ngon abawani. Abon ngon abawani. Nyan soe kuat nyan? Kuat abawani ngon abon, apalagi umon, keu meunan. Nyan ban. Kemudian, bunuwah ngon ukhuwah. Bunuwah ngon ukhuwah. Keanakan dan kesaudaraan. Nyan leubeh kuat bunuwah ketimbang ukhuwah. Nyan tok nyang geupeugah bak hijab, nyan tasimpulkan. Nyan ban. Nyoe ka muphom nyan nangkeuh untuk keu dah baca mantong sampai surah lé nyan. Ha. Apa maksud? Ha. Jadi hijab kiban? Yang hijab bak syarak di dalam itu, kami tahu. Man'uman. Hijab pada syarak dalam I'anah, tertegahlah, tertegah si man yang berdiri dengannya si man oleh sebab pusaka. Daripada tertegah bil kulliyati, dengan sama sekali, dengan kulliyat nyan. Artinya, ureuëng nyang bak ureuëng nyan na sabab pusaka, tapi hana meureumpok pusaka sama sekali. Meunyoe ureuëng nyang hana sabab pusaka, hana roh, hana roh hijab. Hai ureuëng murtad, aneuk, lamiet, nyan hana sabab irsu, hana roh hijab jih. Nyoe ureuëng nyan, gobnyan mita peuriksa sabab irsu na bak nyan. Teuma karena na ureuëng laén, atau ka habéh harta istighraq. Nyan ban. Maka jih hana meureumpok sama sekali nyan. Kulliyat nyan sama sekali dah bermakna. Ya. Surah nyang kedua, meureumpok, tapi meureumpok lé gobnyan beralih dari bahagian yang sempurna kepada bahagian yang kurang sempurna. Contoh lagée surah bunoe zaujun. Zaujun meunyoe watée saat nyan hana aneuk seuperdua, watée saat na aneuk ka seupeurpeuet, kan ngon gara-gara na aneuk nyan keuh maka beralih dari seuperdua kepada seupeurempat. Jadi yang pertama hijab hirman, yang kedua hijab nuksan. Hijab hirman na bri dua. Adakala bisyakhsi atau bil istighraqi. Ya. Bil istighraq lagée contoh maksud aneuk inong dua droe. Bintul ibni sidroe. Nyan ka hana meurumpok. Karena aneuk inong dua, dua peureulée. Bintul ibni hana meurumpok. Ya, nyan terhijab bil istighraq. Kecuali bintul ibni na tukang peusubah, yaitu ibnul ibni atau kheun akhun mubarak. Ya. Kampung ah. Ka, mereka baru tabaca, nyan tak tapeugah bunoe kon tabaca. Cuba ngupon bawah. Jadi, teuingat, ingat mantong bunoe. Hijab hirman nyoe teubina ateueh dua boh kaedah. Kaedah nyang pertama, ureuëng nyang meutalon seumayang ngon wasitah. Dengan wasitah. Nyang kedua, nisbah dekat dan kuat dengan si mayit. Hai watèe kheun nisbah kuat dan dekat, watèe kheun nisbah kuat na nyang leumoh, watèe kheun nisbah dekat na nyang jauh. Nyang jiôh terhijab gara na nyang dekat, nyang leumah terhijab dan segarap na, dengan sebab na nyang kuat. Nah, meunan mantong. Nah, enteuk nyan mandum ata rincian jih nyang geupeugah. Ka? Nyan kaedah nyan neuingat, sabab watèe saat tajih hana payah ta-eu lé nyoe jih. Ateueh nama teuingat kaedah nyan, nyan beutôi meunan jih, terhijab. Nyan bah. Contoh, nyan contoh ka teubai noe keu mandum nyoe. Wa yuhjabu walad ibnon bi ibnin. Wa yuhjabu waladu ibnin bi ibnin. Dan dihijabkan akan tucoe bak aneuk agam, bangon peue terhijab, bi ibnin, dengan sebab aneuk agam. Nyan ban. Kiban? Beutôi kah? Dan dihijabkan akan tucoe bak aneuk agam, bi ibnin, dengan aneuk agam simanyét. Aneuk agam simanyét nyan adakala yah si tucoe bunoe, atau kon yah jih, paman jih. Ka meunan? Aneuk simanyét. Aneuk simanyét tucoe jih ikheun keu aneuk simanyét, adakala yah hai. Adakala paman jih, ikheun jih. Nyan ban. Nyan terhijab. Pakon? Karena leubeh toe ibnon ketimbang walad ibnin. Mo ka? Kembali bak kaedah bunoe. Leubeh toe ibnon ketimbang walad ibnon. Nyan ban. Ataupun terhijab walad ibnin dengan sebab ibni ibnin akrab minhu, yang lebih hampir daripadanya walad ibnin. Nyan tapeugah meunoe jih. Berarti terhijab ibnu ibnil ibni dengan sebab na ibnul ibni yang leubeh toe. Pokoknya nyang nisbah simanyét leubeh toe, nyang leubeh toe hana terhijab, nyang jiôh terhijab. Nyan ban. Ata kaedah bunoe. Nyang leubeh toe ngon simanyét hana terhijab. Nyang tukang hijab jih, hajib jih, mahjub nyang leubeh jiôh. Nyan ban. Muphom kah? Makanya lôn peugah bunoe, kaedah bunoe, beumuphom nyang laén tabaca ukeue nyang muphom mandum. Wa yuhjabu jaddun bi abin. Nyan ka muphom lom. Dan dihijabkan akan jaddun, kakek, dengan sebab na yah simanyét. Kakek meutalong ngon simanyét, ho rot? Keu rot yah. Watèe that na yah, hana muphom kakek. Nyan ngon kaedah bunoe phon. Nyan, meutalong simanyét ngon wasitah. Watèe that na wasitah nyan, hana meurumpok nyan. Nyan, maka hana meurumpok jaddun ngon sebab na yah simanyét. Nyan, ban. Wa tuhjabu jaddatun, dan dihijabkan akan jaddah li ummin bi ummin. Dihijabkan akan nenek rot mak. Nenek rot mak makna li ummin, bangon peue terhijab dengan na mak simanyét. Li'annaha, karena sungguhnya jaddah itu meutaloe. Ia jaddah biha, dengan mak. Nyang kaedah bunoe peugah. Ha, jaddah meutalong simanyét ho rot? Keu rot mak. Watèe that mantong na mak, hana meurumpok. Nyan ban. Karena wasitah penghubung antara jaddah ngon mayét nyan keu mak. Watèe that na mak, maka jaddah hana meurumpok. Nyan ngon kaedah phon bunoe. Nyan ban. Nyan beutingat that kaedah mantong, laén sama mandum nyan. Kiban? Bak kitab Takmilah Zubdatul Hadis. Nyan nam tuléh. Meunyoe lam kitab Fathul Muin nyoe hana meutuléh secara tersurat, tapi tersirat dapat tapahami inan. Nyang bunoe surah lôn peugah, surah nyang keudua ka geupeugah ju bak Fathul Muin nyan, akrab minhu. Nyan kan isyarah. Isyarah keu kaedah nyang keudua lôn peugah bunoe, akrab. Nyan. Keu surah li'annaha adlat biha nyan keu surah kaedah nyang pertama. Teuma tersurat hana, tersirat na. Isy'ar na. Nyan ban. Wa jaddatun Li abin bi abin. Dan terhijab jaddah, nenek bagi seayah, artinya nenek rot yah. Ummu abin, jaddah rot yah, ummu abin. Si manyét na yah hai, yah si manyét na mak, nyan jaddah li abin takheun. Muphom? Ha. Nyan bah, hana payah peugah rukun aneuk miet na. Ya. Bi abin, bangon peue man terhijab deungon sabab na yah. Pakon? Li'annaha, karena sesungguhnya jaddah li abin itu meutalok ia deungon yah. Nyan ngon kaedah bunoe. Karena jaddah rot yah meutalok ngon si manyét rot wasitah itu, yaitu yah. Watée saat mantong na yah, maka hampa geuh nyan. Nyan ban. Wa ummen bil ijma. Akon. Ah, beutôi. Wa ummen bil ijma. Dan terhijab jaddah li abin deungon sabab mak. Dan dihijabkan akan jaddah li abin deungon sabab mak juga. Pakon? Nyan karena leubeh toe ummun ketimbang jaddun. Ketimbang jaddah. Soe toe mak ngon jaddah? Toe mak ngon si manyét. Maka nyang jiôh han meurumpok, nyang toe meurumpok. Nyan ban. Meunyoe surah jaddah li abin deungon abin, ilat jih karena wasitah. Meunyoe surah jaddah li abin terhijab ngon mak si manyét, karena leubeh toe mak ketimbang jaddah li abin. Ya, memang jaddah li abin nyan meutalok ngon si manyét ka rot mak. Ya, rot yah, ya. Teuma terhijab cit rot mak, pakon leubeh toe mak. Ngon kaedah keudua bunoe. Ya, muphom kah? Ha. Pokoknya kaedah lah muphom. Nyang muphom kaedah nyan ata tabaca ukeue keudeh mandum, mandum muphom. Karena rincian jih tok, rincian dari kaedah nyan. Wa yuhjabu akhun li abawaini bi abin. Dan dihijabkan akan akhun li abawaini, bangon peue dihijab? Bi abin. Ha. Jadi lam undang-undang hijab makin jiôh, makin le tukang hijab. Watée saat sidroe ureuëng hubungan ngon si manyét makin jiôh, nyan hajéb jih leupah jai. Sehingga potensi gobnyan untuk meurumpok pusaka kecil. Kecil. Ya, bék tabayang laju. Ya, hai kana undangan, tajak na meurumpok meubuguri ke? Ha, tabayang, pun tabayang nyan. Le that penghalang. Ya. Rintangan le that. Biasa na tsunami lé. Mang ada. Wa yuhjabu akhun li abawaini bi abin, dan dihijabkan akan akhun li abawaini, bangon peue dihijab? Bi abin. Yang pertama, dengan sebab na yah. Nyan ban. Yang kedua, wa ibnin, dengan sebab aneuk. Yang keulhèe, dengan sebab ibnihi. Tucoe agam bak aneuk agam. Abun bunuwah, ubuwah. Ibnul ibni dan ibn bunuwah. Akhun ukhuwah. Leubeh kuat nisbah ngon si manyét bunuwah dan ubuwah. Ukhuwah karena saboh teubiet tok jih na. Mamia ubuwah kon yah hatian i po iya. Ya, mbak. Mia bunuwah. Iya tanyoe. Mia ukhuwah ka jarak bacut, bahkan naik mula sigoe, adoe ngadun. Ha, meutak-tak lom. Nah, jadi hubungan ngon si manyét leubeh kuat bunuwah dan ubuwah ketimbang ukhuwah. Nyan kaedah keudua bunoe. Hubungan ngon si manyét kuat dan leumah. Nyang kuat hubungan meurumpok, nyang leumah hubungan han meurumpok. Nyan kaedah bunoe. Nyan ban. Ureuëng nyang hana teuhijab teungku lhèe droe tok. Nyang hana teuhijab sama sekali nyan na. Hak reman. Ya, titik aman nyan. Watèe saat maté sidroe ureuëng nyan titik aman. Ya, yue babah keudroe. Peue göt hana göt ngon si manyét, pokok jih ka titik aman. Nyang peurtama abawani. Mak dan yah. Nyoe han soe hijab. Nyang keudua, zaujani. Hana soe hijab. Dak teukeudi meuseu lam peurumoh jeuet keu boh ban lakoe, pokok jih hana soe hijab. Hana hijab. Ya. Nyang keulhèe, waladus sulbi. Nyoe lhèe boh keulompok ureueng nyoe, nyoe tiep aman watèe saat maté ureueng. Yue bah keudroe ureueng. Nah, bah. Nyang laén, nyang meumet-met bacut. Meumet-met até, peue meurumpok ikèe, peue meurumpok ikèe, peue meurumpok peue han, meurumpok peue han. Nah. Tahu ki? Lôn droe, lhèe droe, lhèe keulompok manusia nyang memang gobnyan tiep-tiep aman watèe saat meuninggai sidroe ureueng. Han teuhijab sama sekali nyan. Abawani, zaujani, waladus sulbi. Waladus sulbi boh aneuk agam, boh aneuk inong. Nyan tiep aman nyan. Ya. Ka. Wa in nazala, dan sekalipun ke bawah ia, tetap meuteukira lam bunuwah. Wa yuhjabu akhun li abin bihima. Ai bi abin wa ibnin, dan dihijabkan akan akhun li abin. Nyang pun teuceukeut malam. Hai akhun li abin, saudara laki-laki nyang saboh yah ngon si manyét. Dum akhun li abawaini mantong bunoe teuhijab ngon abun, ibnun, ibnuhu. Ma akhun li abin pun dengan teman. Dan dihijabkan akan akhun li abin bihima. Nyang gèt bihim, maka peue bihima. Bihima. Artinya, bi abin dan ibnun. Roh lam ibnun, ibnul ibni. Nyan ban. Tamah saboh teuk, i karena ka jiôh bacut. Tamah saboh teuk, wa bi akhin li abawaini. Jadi akhun li ab, hajeb jih lhèe droe. Nyang pertama abun, nyang keudua ibnun, nyang keulhèe akhun li abawai. Pakon akhun li abawaini teuhijab? Pakon akhun li ab teuhijab ngon akhun li abawaini? Karena leubeh dekat. Pakon dekat? Nyang nyoe nisbah ngon si manyét ngon yah dan ngon mak. Nyang nyoe ngon yah mantong. Ya, tetap lagèe kaedah lôn peugah bunoe. Ya. Ka. Wa bi ukhtin li abawaini ma'aha bintun, aw bintu ibnin. Dan terhijab. Terhijab akhun li ab lom. Terhijab akhun li ab dengan sebab lam satu faridah nyan, lam satu peurae nyan, lam satu masalah nyan, na ukhtun li abawaini meusapat dengan bintun. Ka lheueh likot ureueng nyan kah? Nyan surah kama sayati, kama sayati nyan. Terlanjur tulisan nyan. Kama sayati, hana peue ukeue, hana ukeue. Kama taqaddama. Ya, kama sabaka, ka lheueh payah likot di. Jadi nyang kama sayati bermakna kama sabaka. Sabqul lisan, terlanjur lisan. Memang musannif nyan. Kan percetakan nyan. Memang musannif. Ya. Jadi meutuléh kama sayati, nyang klo dah teutap ukeue hana nyan. Nyang beutôi kama taqaddama, ka lheueh payah likot di. Saya hana jiôh baru likot, baru sadar nyang beuet. Na lôn ulang pada peudunggoe nyan, karena nyan ata meusireuk ureueng nyan. Ya. Ukhtun li abawaini meusapat dengan bintun. Watèe saat meusapat ukhtun li abawaini meusapat bintun, maka asabah ma'al ghairi. Watèe asabah ma'al ghairi, meusapat teuk lagèe akhun li abawaini likot nyoe. Keukuatan jih sama lagèe akhun li abawaini. Pakon sama, sebagaimana akhun li abawaini asabah, begitu juga awaknyan mengambil asabah sehingga ureueng laén meurumpok. Nyan hijab, hijab hirman bil istighra. Kon hijab hirman, kon hijab hirman bisyakhsi. Ya, nyan ka tuwoe bèk tuwoe ata dalam bunoe. Hijab hirman bunoe kena bagi dua. Na hijab hirman bisyakhsi. Na hijab hirman istighra. Nyan ka abéh nyan. Watèe saat meusapat ukhtun li abawaini ngon bintun. Ya, ban. Hana lé akhun li ab. Ya. Dak meurumpok pih hana ka abéh. Ya, ka abéh harta. Kama sayati, artinya kama taqaddama. Ha, aku meunan. Makanya na geudamé dalam kan. Sawabuhu kama taqaddama. Terlanjur tulisan, terlanjur jaroe bak tuléh. Wa yuhjabu akhun li ummin bi abin. Dan dihijabkan akan akhun li ummin bi abin. Wa abihi wa in ala. Terhijab saudara laki-laki yang saboh yak, saboh mak ngon si manyét, dengan sebab na yah si manyét. Dan dengan sebab na abihi, kakek si manyét, wa in ala, sekalipun ke atas ia. Pakon? Karena lebih kuat bunuwah, ubuwah ketimbang ukhuwah. Wa far'in warisin, dan terhijab lom akhun li um dengan sebab na fara' nyang waris. Na fara' nyang waris bagi si manyét. Fara' nyang waris nyan dua, imma aneuk, imma tucoe bak aneuk agam. Wa in nazala, sekalipun ke bawah ia. Zakaran kana aw ghairahu, agam ada ia nyang fara' nyang waris, adapun lainnya agam. Boh ibnon, boh bintun. Nyan ban. Boh ibnul ibni atau bintul ibni. Nyan akhun li um hana meurumpok. Terhijab. Lagée lôn peugah bunoe, maken jiôh hubungan ngon si manyét, maken le rintangan untuk mendapat pusaka. Pakon? Dikarenakan terhijab dengan ureuëng nyang leubeh toe dan leubeh kuat. Ya. Wa yuhjabu ibnu akhin li abawaini. Dan dihijabkan. Nyan takheun bagah bacut, na bagah tatreun. Ha, takonfirm nyan. Asai kaedah bunoe muphom. Ha. Dan dihijabkan akan ibnu akhin li abawaini. Soe ibnu akhin li abawaini? Aneuk agam saudara laki-laki nyang saboh yah, saboh mak ngon si manyét. Lé si manyét soe kheun? Aneuk keumuen ni. Dan dihijabkan akan ibnu akhin li abawaini, yang pertama, bi abin, dengan yah si manyét. Nyan ban. Dan jaddin, kakek. Dan ibnen, aneuk agam si manyét. Wa ibnihi, dan tucoe agam si manyét rot aneuk agam. Wa in nazala, sekalipun ke bawah ia. Ya. Dan terhijab lom ibnu akhin li abawaini dengan sebab akhun li abawaini atau akhun li ab. Ya, jadi maken jiôh, maken le rintang, maken le tukang hijab. Ya. Ka. Wa yuhjabu ibnu akhin li abin bi haula'i sittati. Dan dihijabkan akan ibnu akhin li abin. Nyan li ab, nyan li abawaini. Dum li abawaini terhijab, apalagi li ab. Paham nan? Ya. Bi haula'i sittati, dengan mereka yang enam. Teuh mereka yang enam, abun, jaddun, ibnun, ibnuhu, akhun li abawaini, adapun akhun li ab. Tamah lom jih karena jiôh lom. Wa bi ibni akhin li abawaini, dan terhijab dengan ibnu akhin li abawaini. Pakon? Li'annahu aqwa minhu. Kamu nampak lom Yusuf. Karena maksudnya ibnu akhin li abawaini lebih kuat daripada ibnu akhin li ab. Pakon? Karena ibnu akhin li abawaini meutalong ngon si manyét dengan ibu, dengan mak dan yah. Meunyoe ibnu akhin li abin, rot yah tok. Jadi lebih kuat hubungan ngon si manyét yah dan mak ketimbang saboh yah. Nyan ban. Kamoe ah? Moho ah? Ya. Wa yuhjabu ammun li abawaini bi haula'is sab'ati, dan dihijabkan akan paman yang seibu sebapak dengan si manyét. Bangan peue terhijab? Bi haula'is sab'ati, dengan mereka itu yang tujuh. Maka hana peue meutanyong pih. Peue tanyong mana? Ya, jareueng that-that amon nyang meurumpok pusaka. Ha. Hai rintangan jih rayeuk. Tujoh nyang kana tukang hijab tujoh droe ureuëng ilée. Ya. Tamah saboh teuk, wa bi ibni akhin li ab. Dan terhijab lom amon li abawaini dengan sebab na ibni akhin li ab. Pakon meunan? Karena leubeh toe hubungan jih ngon si manyét. Ibni akhi. Ya. Paman nyan kiban takheun, Lagèe karab meusawak situ buat beda kheun. Ada peugah aku rasa bacut bahasa hana paih. Wa am li abin. Ya ka, kan ka jiôh lom tu ya. Dan dihijabkan akan paman bagi saboh yah ngon si manyét. Oh, kon saboh yah si manyét. Bagi saboh yah ngon yah si manyét. Meunyoe paman nisbah ngon yah si manyét, kon ngon si manyét. Biasa salah. Dan dihijabkan akan paman li abin bagi sebapak deungon yah si manyét. Si manyét ikheun paman ni. Meunyoe yah jih pane paman ikheun. Meunyoe aduen atau adoe keuh. Ya ka? Tapi saboh yah nyoe, laén mak. Bangon peue teuhijab? Biha ulai samaniyah. Dengan mereka itu yang lapan. Ya, bah. Nyang ureueng-ureueng bunoe likot na lapan droe. Tamah saboh teuk nyan. Wa bi amil li abawaini. Dan teuhijab lom amul li ab deungon sabab na amul li abawaini. Pakon? Leubeh kuat li abawaini ketimbang li ab. Ya. Wa ibnu amil li abawaini biha ula itisati. Nyan bèk rôh matah bak bi amil li abawaini nyan salah surah. Wa ibnu nyan bari. Dan dihijabkan akan aneuk paman bagi seibu sebapak deungon yah si manyét. Si manyét soe kheun nyan? Sepupu. Ha, sepupu. Dan dihijabkan akan ibnu amil abawaini biha ula itisati dengan mereka itu yang sembilan. Ya, ka sikureueng droe ureueng hijab. Pajan meurumpok teuma. Tamah lom empat. Tamah sidroe teuk. Wa bi amil li abin, dan dengan sebab na amon li abin. Jih ibnu amin, nyoe amon. Jadi leubeh dekat amon ketimbang ibnu amin. Nyan ban. Ka. Wa ibnu amin li abin biha ula ila syarati. Dan dihijabkan akan ibnu amin li abin, bangon peue dihijab? Biha ula ila syarati, dengan mereka yang 10. Tamah saboh teuk gobnyan. Wa bi ibni amil li abawaini, dan dengan ibnu amil li abawaini. Pakon teuhijab? Karena jih li ab, nyoe li abawaini. Leubeh kuat li abawaini ketimbang li ab. Ha, ban. Wa yuhjabu ibnu ibni akhil li abawaini. Nyan leupah jiôh, hana lé ureueng nyan. Dan dihijabkan akan ibnu ibni akhil li abawaini. Bangon peue teuhijab? Bi ibni akhil li abin. Karena leubeh jiôh. Leubeh jiôh ibnu ibni akhil li abawaini dengan ibnu akhil li abin. Li'annahu, karena sesungguhnya ibnu akhil li abin itu lebih dekat daripadanya ibnu ibni akhil li abawaini. Jadi, ka padum boh meurumpok-meurumpok deungon gosok, secara tersirat, kon tersurat, nyan memang lagèe kaedah ureueng tapeugah. Secara tersirat. Ya, jadi, hijab hirman nyan terbina ateueh dua boh kaedah. Yang pertama, yaitu ureueng nyang meutalok ngon si manyét deungon na wasitah. Yang kedua, nisbah ngon si manyét kuat dan dekat, kuat dan jauh. Ya, yang kuat abawain dan abawain. Yang lemah abon atau umon. Nisbah si manyét abawain atau abon atau umon. Ya, yang kuat nyang keuneuk ju bunoe. Yang jauh menghijab yang dekat menghijab yang jauh, yang kuat menghijab yang lemah. Ya. Kabeh. Wa banatul ibni bi ibnin. Dan terhijab tucoe inong bak aneuk agam deungon sabab na ibnon. Tucoe inong bak aneuk agam hana meurumpok deungon sabab na aneuk agam si manyét. Nyan ban. Au bintaini faksara. Ataupun terhijab tucoe inong bak aneuk agam kon ngon aneuk agam, ngon bintaini, ngon dua droe aneuk inong, maka lebih banyak. Lil maiti, bagi si manyét, ka lôn peugah uroe nyan. Meunyoe sidroe, bintun sidroe, seuperdua, bintul ibni seupernam. Ya, meunyoe sidroe, bintun seuperdua, bintul ibni Seperenam. Akan tetapi, meunyoe bintun dua droe, bintul ibni terhijab. Ya, ban, terhijab. Ya, bintul ibni 2/3. Ilam, ya, kait empat. Ada surah ureueng ka meurumpok. Jika hana dipeusubah oleh akhun. Ya, tu. Sidroe ureueng maté, geukeubah dua droe aneuk inong. Sidroe tucoe inong bak aneuk agam. Aneuk agam hana lé geumeuninggai. Tucoe inong bak aneuk agam, sidroe. Nyan sidroe nyan hana meurumpok pusaka jih. Keucuali barô meurumpok jih na ikubah ibnul ibni. Tucoe inong bak aneuk agam dan na ikubah tucoe agam bak aneuk agam. Boh adoe jih, boh adoe seupupu jih. Nyan ban. Nyan bintaini meurumpok 2/3, awak nyoe asabah. Asabah bil ghairi. Faham? Meunyoe teukeudi sidroe ureueng maté geukubah aneuk inong dua droe, tucoe inong bak aneuk agam sidroe, teungoh reudôk. Nyang hana meurumpok. Nyan ban. Kawan meuninggai yah jih. Kawan meuninggai yah jih. Ya. Ka. Nyang ka nyan surah meudarasat, teuma geubalek bahasa. Illam yu'asib akhun, jika hana dipeusubah oleh si akhun, akhun droe lé bintul ibni. Muphom? Akhun nyan akhun droe bintul ibni. Adoe droe wai. Atau aduen droe wai. Atau hana dipeusubah lé ibnu ammen. Adoe atau abang seupupu wai. Sama-sama tucoe. Tapi kon saboh, kon rakyat jih. Ya, paman jih kheun paman, keu yah jih paman kheun. Ya. Nyan keuh bahasa geubalek nyang mangat taingat meunoe mantong. Hana dipeusubah lé ibnul ibni. Ibnul ibni nyan adakala abang droe atau adoe droe atau nyan ban adoe seupupu nyang laén. Muphom? Ah, ada mangat that nyan, umang. Ka. Fa in asabat bihi, fa in usibat bihi. Maka jika diusbahkan akannya tucoe inong bak aneuk agam bihi, dengannya akhun. Soe takheun akhun mubarak. Na akhun. Soe akhun nyan? Ibnul ibni, karena sama derajat. Bintul ibni, yang sama derajat adalah ibnul ibni. Nyan ban. Akhazat mahul baqi, niscaya mengambil ianya tucoe inong bak aneuk agam, ma'ahu, besertanya aneuk inong, kon, ma'ahu, besertanya akhun. Akhun barak akan pun mengambil al-baqi, akan yang sisa setelah 2/3 bintaini. Bit ta'sibi, dengan jalan asabah. Nyan, muphom, ah? Ti muphom ata mangat nyan. Jadi, aneuk inong si manyét watée meusapat deungon tucoe inong, nyan dua boh surah. Meunyoe aneuk inong sidroe, maka seuperdua. Tucoe inong meurumpok seupernam. Tapi meunyoe aneuk inong si manyét dua droe, tucoe inong hana meurumpok. Karena ka abéh 2/3. Keucuali barô meurumpok apabila tucoe inong nyoe na tukang peusubah hai jih. Soe? Ibnul ibni. Ibnul ibni nyan adakala adoe jih, atau abang jih, atau abang seupupu, adoe seupupu. Nyan ban. Maka meunyoe na tukang peusubah, maka dua droe aneuk inong cok 2/3, sementara awaknyan mengambil asabah. Nyang sisa lheueh 2/3. Hai peue 2/3? Kon 1/3 tu sisa. Ya, 1/3 berarti keu bintul ibni 1/3. 1/3 dari 1/3. 1/3 dari 1/3. 2/3 dari 1/3. Keu akhun. Lizzakari mislu hadzil untsayain. Ya. Ka. Wal akhawatu li abin bi ukhtaini. Li abawaini faksara. Nyan ata kali likot cit lom. Ata kali likot nyan. Dan akhawat, dan dihijabkan akan akhawat li abin, saudara perempuan yang saboh yah ngon si manyét. Bangon peue terhijab? Bi ukhtaini, deungon seubab dua droe ukhtin. Deungon seubab dua droe syedara peurempuan nyang saboh yah saboh mak ngon si manyét, fa aktsara, maka leubeh banyak. Ka, nyoe sidroe? Nyoe sidroe? Nyoe sidroe? Ukhtun li'ab, meunyoe ukhtun li'abawaini sidroe. Seuperdua, ukhtun li'ab, seupernam. Lagée surah tanyoe. Lagée surah tanyoe. Meunyoe nyoe keudua, dua maka leubeh. Syedara peurempuan nyang saboh yah saboh mak ngon si manyét, meunyoe dua droe maka leubeh, nyan ukhtun li'ab hana meurumpok. Tapi meunyoe sidroe, sidroe tok ukhtun li'abawaini sidroe, nyan seuperdua. Keu ukhtun li'ab seupernam. Enggak. Bak surah ukhtun li'abawaini dua droe, ukhtun li'ab hana meurumpok, nyan keucuali barô meurumpok beuna tukang peusubah, yaitu akhun li'ab, akhun mubarak cit. Akhun mubarak. Nyan ban. Nyoe keuh ju. Illa ayyakuna, keucuali ukhtun li'ab meurumpok watée saát meusapat deungon dua droe maka leubeh banyak ukhtun li'abawaini, ayyakuna ma'ahunna dzakarun. Ya, tu. Bahwa ada besertanya akhawat li'ab, oleh peue ada? Oleh laki-laki. Nyan ban. Ka muphom? Fa yu'assibuhunna, maka dipeuusbah ianya laki-laki akannya akhawat li'ab. Soe laki-laki nyan? Akhun li'ab. Akhun li'ab. Ya. Ka. Meunyoe ukhtaini dan akhun li'abawaini, nyan teuka hana meurumpok lé ju. Maksud ukhtaini li'abawaini, akhun li'abawaini, nyan ka hana meurumpok. Ukhtun li'ab hana meurumpok, ukhtun li'ab hana meurumpok, akhun li'ab hana meurumpok. Muphom? Teukeudi maksud ukhtun li'abawaini, na akhun li'abawaini. Ka, nyan ukhtun li'ab atau akhun li'ab ka hana meurumpok. Ka leupah meulikot deh. Terhijab. Ka muphom? Nyan ban. Karena ka sekarang sabah dua. Wa yuhjabna aidan. Ka saboh. Jadi, ukhtun li'ab terhijab deungon sabab na ukhtaini li'abawaini. Ya. Kecuali ukhtun li'ab han terhijab apabila na akhun li'ab. Nyan ukhtaini li'abawaini 2/3, selebihnya nyan asabah bagi ukhtun li'ab dan akhun li'ab. Ya. Wa yuhjabna aidan, dan dihijabkan akannya akhawat li'ab, dan dihijabkan akan akhawat li'ab juga, bi ukhtin, bangon peue terhijab? Deungon ukhtun li'abawaini. Kon jitok. Deungon ukhtun li'abawaini, ma'aha, besertanya ukhtun li'abawaini, itu na bintun atau bintu ibnin. Hana meurumpok cit, kabeh, istighraq nyan. Kamoe kutôp? Ukhtun li'abawaini sidroe, ka seuperdua. Bintun atau bintu ibnin. Apa dia? Ukhtun li'abawaini meunyoe meusapat deungon bintun. Nyan ukhtun li'abawaini seupernam, bintun seuperdua. Ya. Atau ukhtun li'abawaini meusapat deungon bintu ibnin. Lagée nyan cit, bintu ibnin seuperdua, ukhtun li'abawaini seupernam. Maka ukhtun li'ab hana meurumpok. Kecuali lom. Kecuali barô meurumpok, ukhtun li'ab na tukang peusubah. Ya, baik. Kabeh maksud mah. Wallahu a'lam bishawab, wal marji' wal ma'ab.